Atakoreye nawe nk'iryo atakoreye yokironka gikuye kandi atacyo yarondeye. Imbere ni heza nimukore nawe uronka icyo atakoreye. Umugani mu Kirundi ushaka umubira birakuye, shaka umutagatifu ijoro nawe uronka icyo atakoreye. Imbere ni heza nimukore nawe uronka icyo atakoreye. Ateka n'ishyirahamwe ryiza ryaje kuduteza imbere, ituma inzara n'ubukene komine yacu ya Mwumba ihatorera koyoko, igihugu kihungukire, banywanyi duhungukire, dushike kw'iterambere rirama. Imbere ni heza nimukore nawe uronka icyo atakoreye. Nawe uronka icyo atakoreye niyo bironsa bijya nabi, niyo bironsa agasesagura kuko biba bitamvunye. Imbere ni heza nimukore nawe uronka icyo atakoreye. Irateko mwese hose mu gihugu turwanye inzara n'ubukene mu gihugu cyacu. Icyatuzanye mwakime ko mutavuga none twari twakivuganye na bamwe ntimwari bwacumbe mwese. Uno munsi twaje ngo mudushikirize ibikorwa twabahaye, kandi twashaka tubabwire ko tuvyakiriye. Imana. Bisanzwe twari twavuganye yuko tukirepfo ko aza kubashikiriza ijambo nk'iri. Ikintu tubanje gukenguruka nuko ibikorwa twakoze babishimye ko byagenze neza. Ico ntitworeka kugikenguruka ku by'ukuri. Shima mugabo abishimye ni benshi, kandi namwe kibashikanye ngaha mwabonye ko twakoze, nabo twakoze ingufu nyinshi. Twabasaba rero mwe mudushikira imbere, mwaraduhaye inkoko n'ifi, mutubarize cyane cyane imfungurwa z'izo nkoko n'izo fi, kuko gushika ubu nta kiro na kimwe dufise tuzoziha ejo. Batwemereye amezi 6, none tumaze kumara amezi 3 n'igice mbere kwa kane kugira. Twasaba ko tuzanira izo ndya z'izo nkoko hakiri kare kugira ngo ntizongere kujyana nkuko zazimaze iminsi tujyana, kubera atasho zarya. Iyo batuzaniye utuntu tw'intisha n'ikiza nk'ibiro 400 bazanye ejo bundi vyari vy'iminsi 2, ivyo vy'iminsi 2 navyo bigatuma inkoko zica zigira amapika. Muratubariza rero hari imbere muturondere izo mfungurwa z'izo nkoko nitugira deka. Nimurambikwe nivyo. Ego mwe banyakubahwa mwatugendeye muva mu mihingo yahari Bujumbura, nyakubahwa administrateur wacu wa komine Mumba, nyakubahwa provincial n'abandi twaje ngaha ku kivi cyacu twamana. Kwizina ry'uwanje jewe nitwa Sinzi nka Severe, ndiho ngaha nyene muri adikatera imbere vyegwa. Aha duhagaze ngaha niho nahereye kugira ngo ntangure igikorwa cy'ingaha hari ngaho ku numa, hanyuma umukuru w'igihugu ashimaga kugira ngo hatere ibikorwa byacu twarangurira aharanguye ibintu byinshi cyane. Mugabo nyamukuru yabonye kuba musitani wa komine Mumba, kuko bagiye inama na se Barundi ati tuze tugire abarundi bene wacu ntibaze basonze, baze bisunure kugira ngo baze bajya ibifungurwa. Yaduhaye amavoka, duha inanasi n'ibindi biharage birahanga, mugabo byahabaye ari inanasi n'intuze n'amavoka. Hanyuma rero baratugomwa ngo tuve ngaha tuze gukorera mu nyanja. Nivyo nyakubahwa Jean Pierre n'ahatari ngaha yaraje, mugabo hatanguye nyakubahwa administrateur wacu wa komine Mumba, agera mu Bushinwa arahura, arahuye mugabo bahwaniyeyo na Jean Pierre n'uyu twari ku nyawe directeur ni keze hajya Imana niwe mukuru wacu. Yego. Hanyuma bigenze uko twaragiye hari yepfo niwe watwigishije kugira ngo twamukanye ngo tugire adeka twese dutangiye gutya ubona hose mu gihugu Jean Pierre. Mugabo murazi hariya hepfo barahagwaniye cyane, aho ujya kwinkuba n'intuze bigwanira hari akacika imbuga, vyaragoranye nawe arabizi. Abahatangwe se bacyakora, nuwaje mu nyuma yaje kugira ngo atwigishe gukora, murabona ivyabaye twari twizigiye, hanyuma dusubira inyuma nk'ibirenge. Ariko nta gipfa ko hari abagabo ntabwo ibara, twakizigiye kuko abakuru bariho kandi barakurikirana. Banyakubahwa nivyo yanga nishimye nishimikije mwaze mumpera Imana mushobora byose yabashikanye ngaha abavyeyi. Murakoze. Ku by'ukuri ngaha hepfo aha kugira ngo tuze kuhakora byavuye kuri nyakubahwa misitanteri wacu aje uwo mushiga ntabwo nanjye yifashe gutya ankuza gusangira nawe niho yaraba. Biya ndabapimisha ijisho abaje bose baje abanyagihugu mwari mwiyankiye ngo be dukorera iki. Hari abantu databazi kirundi baravuze ngo bajya babikora akora amafaranga bajya abaterambere ngo tuwe dukorera iki. Hanyuma bavuga ngo bajya ntibariko barahinzege, urumvise ko hari amafaranga yatabanje ko babivuga, tuwe twicarira ngaho. Uwo muvyeyi musitanteri wacu baraje mwabana banje mwararose isoko, none mujya mu ntetereze koko nari kuhaha abandi, none koko mugende mutakoze kandi nabahamagaye ngo niho yibere mwakiri igihabeshe unakico yivugi. Twaragamburutse ubwo nyene mu minota 30 twaciye tumwereka yuko tumushigikiye. Yadabwiye akantu kamwe gatwenze kandi ndabirata kuri musitanteri wacu, nyakubahwa musitanteri aha watuzaniye amaterambere menshi cyane kuva aho ugiriye ngaha kuri iyo ntebe y'uyu musitanteri. Maze rero urabona izi ntore za nyenicubahiro Sebarundi hariya haruguru hari ikintu hashize akantu karekare kari hariya, ndabigutumye ndabitumye aba cyane cyane. Oya nyakubahwa, nawe biri ku nyene yifashe gutya kongera basanga aho muzogenda mukazanana na Jean Pierre na uriya nyakubahwa niyo minisitiri niyo Rema Egide, mukaja hariya gatebe, mukaduga hariya hejuru muri étage, hajya hepfo y'uko hashize poli uduhagarara hariya, utugira ati: "Hinga mpindukiza ama inyonga zanje nabe hariya hepfo kuri Bonake." Aho rero uzishimana Jean Pierre yishimikiye ati rero byakoze abo muri komine Mwumba adekatira imbere. Nyakubahwa, ko by'ukuri twebwe turi abakozi kandi turema tukigwa turakora kandi mu nda atakiriyo mwa. Kubera iki? Ijambo umuntu icyo yemeye akagisezerana aragishitse. Nyakubahwa, turashikijeyo ku ijambo, turashimye, twishimikijwe ni mu gikengurukiye kubyo twakoze. Nimwiha amashimwe, koma amashyi cyane, nta bandi. Hanyuma sinoreka gushima, kandi murabona n'amazi yazindutse ageze kure, twagomba kubasezera. Hanyuma nibaza yuko ababijejwe tuja tuvugana kugira ngo baduhe iyo fagitire. Twebwe ikintu tubemereye tuzoyikurikirana, kandi burya ikintu kitera ikibazo ni kutavugana ngo mumenye ati bigeze ngaha, bigeze ngaha. Muribuka n'igihe ya yandi ya mbere aje, twaribagije ati mbe yoba yatakaye kandi yamaze gushika kuri konte yanyu? Bwa biragorana ingene ashika kuri konte yo ngaho. Ico gituma burya si ikintu kivuga ati urafyonze gice gitaruka canke ngo turaheza turaheza. Mugabo je no bizeza ntibizoteba nka kirya gihe. Mwihangane, umwiza aba muzima. Iminsi mwihanganye, indwi 2 ntizizobananira, kandi ndazi ko mwihangana abamugira Imana. Izindi mvugo ya mbere nanga yagaburiye abantu.